Hello a chairde. Tá mé ar bís faoi láthair mar faoi dhearú tá mé i maithí agus ag deanadh tafad ar an chéad eagrán de mo phodchraoladh. Bhí sé ar insím agam podchraoladh a thoiseacht ar feadh chomh ach bhí mé gríthe le rudaí eile agus tá mé sásta nár thosaigh mé é roimhe seo mar maithíonn ré inis agus go maith faoi agus tá an tam agam. Agus waithí mé ré nuair a chraith mé 100,000 ar YouTube. Bhain mé 100,000 amach ar YouTube. Tá 50,000 subscribers agam ar YouTube inis. Couple mí hin, bhain mé é sin amach couple mí hin. Agus nuair a thosaigh mé YouTube, like, go honrach, níor shiel mé go méadh an méid sin agam, like, ní raibh mé ag súil le mór an ar bith mar ag an am sin ní raibh is agam go raibh daoine ar fud an domhain ag foghlaim na Gaeilge ní inéireann a bhain. Ní raibh is agam faoi sin. Cibé ar bith níl an tágran seo faoi YouTube, má thuras ar YouTube deantaigh mé eagrán faoi sin amach an seo is dóigh, ach waithí mé ré nuair a bhain mé 100,000 amach ar YouTube mar an físeán a chur mé an ag an am sin couple lá sular bhain mé 100,000 amach, níl mé cinse caithfidh mé seacail, ach ag an am sin chur mé físeán amach faoin mbócaníoch le ceiliúrú, ach just bhí físeán ré agam faoin mbócaníoch, and that's what I happened to upload at the time. Agus rinn mé couple físeán faoin mbócaníoch mar ar feadh chomh ní airna mé físeán faoin grámada ná faoin Gaeilge i hain. Rinn mé codhmhór vlogganna agus is maith le daoine na vlogganna ach thug mé faoi dearg go raibh na views ag dul síos. I noticed like views are kind of going down and I wondered, okay, maybe people have had enough of the vlogs now agus ba white law skull a rís, you know, bheith ar skull. Ba white law rangan a rís agus dúirt mé tamil hin le cud daoine deantaigh mé físeán faoin mbócaníoch agus ní airna mé é sin. So, híl mé, okay, ba cheartú couple físeán faoin grámada a dhéanamh, ba cheartú change it up, you know? Agus dírí ceart go leor leis an chéadaí seán. Ach bhí méid súil le níos mó views mar you know, tá an mbócaníoch mór, is rud mór é. Ach bhí sé go bra, bhí mé sásta, ach an dara físeán, an físeán a tháinig amach nuair a bhain mé 100,000 amach, níor éirí go maith leis an físeán sin ar charbí, leis an íseán sin go mo leisceil. Níor éirí go maith leis ar charbí, ní raibh mór an chartna an, is dóigh go níos mó inis. So yeah, you know, I don't just do it for the views, ach ghlacan na físeán sin níos mó ama na vlogganna agus físeán eile. Mar sin nuair nach níoríonn go maith leis, like, ní fiú ma am a chaitheú air in a rire, like, in ma waril hain, I don't know that it's worth my time. Cibé ar bith, nuair a tharla sé sin, agus nuair a bhaineann 100,000 amach, 100,000 milestone, when I achieve a milestone of some sort, bí ag smaointiú ar an athrú change. I do be thinking about change. Ar bhaithlam ruidir bí a athrú, ar bhaithlam trial a bhaint as rudaneart eile. Would I like to try something else? Ar námanna, ní bhí me géirí. Ach amana eile bí an smaointiú agam. Agus mar dúirt mé bhí sé ar insím agam ar feadh chomh podchraoladh a thoiseacht. Agus dúirt mé le codhmhór daoine, like, couple of bliain hin, bhaithlam tús a chur le podchraoladh. Ach, to be fair, thosaigh mé ag scríú leor. Bhí mé gríthe mar dúirt mé, is maithlam achan cinál físeán a dhéanamh. Vlogganna,
chomhráiteolaí eile, bhí sin faoin stórfácail, gramada, ach mar dúirt méid ghlacadh na bhí sin faoin gramada níos mó ama agus bunim níos mó sult as bhí sin eile a dhéanamh. Mar sin rith an seanachil seo liom. Is geall le scíth malairt oibre. Is geall le scíth malairt oibre. A change is as good as a rest. So rith an seanachil sin liom, that proverb ran with me. It occurred to me. Is geall le scíth malairt oibre. Change is as good as a rest. I was discouraged nuair nár éirí go maith leis an ísean sin. Agus smaoinigh mé ar an podchraoladh agus hiall mé ba cheartit é sin a thoiseacht. You know, you should start that. Bunaithe tú soltas. Agus tá súil agam go mbunaithe sibse soltas fásta. It's not just for me. Ach, sin rud a chur an sketchiminíorm faoin podchraoladh seo, mar it feels like a treat for me. It feels like something I'm doing for myself. Mar bé mé ag smaointiú os ard. Thinking out loud an podchraoladh seo. In showing mé daoibh níos mó faoin podchraoladh seo, go luath. Tell you more about the podcast soon, what to expect and all of that. Revision, agus sulla lorem níos mó. Before that, and before I speak more, but waitla mé hain a chur in aithne. I would like to introduce myself. Mar glacam leis go bhuair tú an podchraoladh seo, mar leanan tú mé ar YouTube, Instagram, TikTok, na main hóisialta, ach tá seans nach bhfuil aithne agat orm. Tá seans go raibh tú ag cuairtú podchraolta in éilig agus fuair tú má phodchraoladh hain. Mar sin, is mis Molly let me say my own name. Is mis Molly Nicola. It's Molly McHale in English, agus maith liom Nicola. Agus is as dúna mé. Rogu mala a clia mé, agus tógu a letter canon in núna mé. Ní géaltart í letter canon, agus níor tógu leis an Gaeilge mé. Ach, háisi mé ag fólam ar scoil an ra bhí mé cead a bliana díis, go dtí go raibh mé seart bliana déag díis. Agus lean mé ará in dhéana scoile. Níor lean mé ará díreach in dhéana scoile, mar rinn mé stagiair ar media production. So I didn't continue right after school, because I studied media production and studied that. Ach, in hé cúpla bliain, wahí mé uam an Gaeilge. I felt from me the Irish language. Ní raibh mór an Gaeilge in my héal ag an am sin. Mar sin, háisi mé ag cuairtú le cearcail córa, agus just rudí a bhaineann leis an Gaeilge. Agus in dhé tamailt, thachraí mé fís on YouTube a dhéanamh. So I decided to make a YouTube video after a while. Mar ag an am sin, in dhé dú stagiair a dhéanamh ar léirú namáin, bhí mé ag géirí YouTube, canal YouTube a thoiseacht. My héal ar fad in aríre. I wanted to start a YouTube channel my whole life, really. Ach, go háirithe nuair a bhí na scileanna agam, and just ní raibh smaointiú agam don canal. Agus lámhain rí an Gaeilge liom. Irish occurred to me, like, tá dúlagad sa Gaeilge, agus bhuail tú le cuid mhór daoine nachhfuil an Gaeilge acu, nar ólam an Gaeilge ar scoil. Mar sin, bheith ábalta físeáin a dhéanamh, agus bheith duine ar bhí ábalta arc ar na físeáin sin, agus an Gaeilge ólam. So, lámhain, rinn mé físeán how to start speaking Irish. Agus sin an físeán is mó atá agam. An físeán is rathúla. Is beag nach bhfuil milliún réirc sílam gur sin an focail views, but that's like sites, níl is agam. Tá is beag nach bhfuil milliún views ar an níos sin inis, se crackáilte. Dochreidse. Agus sin mar háisi mé, and háisi mé Instagram ag an am cearna, agus just háisi mé chur na Gaeilge chun cin ar na main hóisialta, agus háisi mé ag teagas gur líne fásta,
agus lá mé rá scríú mé leor a nuirí agus fáilsiú an leor sin a mí bhean fór a nuirí agus tá leor eile a scríú agam inis agus fuair mé codhór deisina mar geall ar an leor sin, so I got a lot of opportunities because of that book. So yeah, I could list off every little thing I've done. Go bunúsach, basically, smaith an Gaeilge a chur chun cin. I like to promote the Irish, a chur chun cin, put it forward. Sin an spreag atá agam, and that's my goal. Agus my oibre, my fost, my work, my job, agus sin an chúis thosaigh mé an podchraoladh seo. So that is why I started this podcast. Mar ba bhaith liom an Gaeilge a chur chun cin níos mó bailí. I'd like to promote it in more ways. And tá codhór podchraoladh anis fáil anis in Gaeilge tá sé arós. Tá físeán agam faoi phodchraoladh in Gaeilge. Chroí mé nasc sa chur. I'll put a link in the description. It's like 15 podcasts that you should listen to if you're learning Irish or something like that, it's called. Bíam hain ag éisteacht le podchraoladh in Gaeilge. Tá coupla a bhfuil mé gafa lá agus níor tháinig eagrán amach le coupla mí agus maithíam go mór iad. Ach, béis siad arás. So go tuige a bhfuil mise ag deanadh podchraoladh. Why am I making a podcast? What makes me so special? What do I have to bring to the table? Well, éis le seo. Tá codhór smaointe agam. Dús, tá podchraoladh aonanta úsáide má tá teanga a fólam agat. A ólam? A fólam. I'm like, what gender is teanga again? Podcasts are very useful if you're learning a language. Like, mar dúirt mé bíam ag éisteacht le podchraoladh in Gaeilge, ach chomh maith sin as Idalis agus Spanish agus thosaigh mé ag fólam Portuguese, Brazilian Portuguese agus thosaigh mé ag éisteacht le podchraoladh inné faoin Gaeilge. It is about Portuguese because at this stage I'm just learning some of the basics, but I will start to listen to podcasts, just people speaking Brazilian Portuguese. Tuigim codhhaith ceanna hain mar tá Spanish agus Idalis agam, so I can understand a good bit because of having those languages. Caberbi, tá podchraoladh chomh agus chomh mar má tá tú ag súil ná ag chomáint, ag ní na sochaí, ag leanú an tí. Teaglaat éisteacht le podchraoladh ag an amcearna. You can listen to a podcast at the same time as doing most activities. Most. Agus mar dúirt mé sé an spreag atá agam ná an Gaeilge a chur chun cin. My goal and mission in life is to promote Irish, and this is another way to do it. Agus an daradal sias, mar dúirt mé fásta, when he mise sult as. You know, mar dúirt mé, is maith liom ahan cinál físeán a dheanú, ach, am go ham maithíam go bhfuil físeán a dheanú agam don locht féchanna a bhain, like níl mé hain ag baint sult as tú. Couple of bliain ó hin a thosaigh mé cinál visual journal, visual diary. Go háirithe ar feadh tréimhse couple of bliain ó hin, bhí mé in Aistear agus bhí imní mór orm, so Aistear, depressed, and imní anxiety. I was going through a terrible period of depression and anxiety. Agus blianta ó hin bhí geall agam scríú mé in my geall. I wrote in my diary. I like to write a diary. Ach, I don't know, is dóigh in blianta a cruthú físeán. You know, it's influencer me, content creator, so that's how I think now. That's how I process my thoughts, my emotions. No, it's maith liom scríú fásta, but just thosaigh mé like a visual diary agus leor mé leis an camera nuair a bhí mé ag strachailt struggling, nuair a bhí rudí ar insin agam agus thug sé faoisiúdú
faoisiú, relief, agus chuir sé suamhneas orm. So this is my visual diary that I've decided to publish and share with you all. Being very vulnerable here. Be gentle. No, tá mé magu. Like, bé sé níos go dtí focail. Ní bheith sé cho, oh my god, níl focail agam. Ní bheith sé cho cracailte le mo visual diary. You know, bé níos mó struchtúr a gceist. Bé maithúchain gan doubt. So that kind of brings me on to what I will talk about. Bé ma phodchraoladh níos duimhne na ma chuid fí seán. Níos duimhne deeper na ma chuid fí seán. Ma chuid fí seán, you know, Janum vlogs like a day in Dublin City, or a day here, a day there. Córa le Gaeilge eile, fí seán faoin móchaníoch rudí mar sin. Ach, bé an podchraoladh níos duimhne. Agus ní bheith mé ag loirt faoin Gaeilge. Béidir ó am go ham tá coppla smaointiú agam a bhaineann leis, a bhaineann le fólam na teanga that have to do with like learning the language, you know, related to an teanga, focusing on the language. Ach, den chud is mó ba bhaithlam an teanga úsáid. I'd like to just use the language bé mé ag loirt faoi hapací éagsúla, réim se leathan ábhar. Réim se leathan a wide range of subjects in Gaeilge. Agus mar a chleanann tú, as you can hear, I will be translating some things like trickier words to English, or I'll say a sentence again in English. I'll have bits of English just like this. An chud is mó in Gaeilge, ach ba bhaithlam, you know, dar nói ní hiigí glán thoiseacht an podchraoladh seo. Glán thoiseacht, complete beginners. If you're a complete beginner and you're still here listening to me, my who. You probably haven't understood much, which that's normal. It's not directed at complete beginners. Advanced beginners, bé sé úsáideach, take you to couple rud, you know. Intermediate agus ard level. Am go ham, astróí mé hain, astróí mé couple of focail. So you can expect that. Agus inis na hawer, the subjects. Tá mé ar bís. Cabal ma lista. An chéad rud a rihan lum mar tá sé táhairta agam, miorchlanse. Mental health. I've even mentioned it in this video already, or podcast. I'm gonna get used to saying that. I'm definitely gonna keep saying video, or fí seán, but podchraoladh is seo. And sin rud eile, bé an podchraoladh ar fáil ar YouTube fásta, mar ní bheith an podchraoladh seo mar sin, ach na hagráin eile ba bhaithlam, like fí seán agus picturí a chuiriste. I'd like to put in videos and pictures I have that relate to what I'm talking about. And sin ma oibre fásta, tá coppla smaointiú agam de agrain faoi ma oibre. So ma oibre, my youth, my childhood. Mar ba bhaithlam go mé sé bhabalta aithne níos fearr a chur orm. Sin fai ba bhain le ma YouTube, like maithí man amana nachhfuil aithne waith ag daoine orm, agus níor bhaithlam go mé aithne ráhaith ag daoine ar na idirlína orm. Ach, you know, is duine príomháideach mé, tá mé into príomháideach, ach is maithlam rudí áirithe atá a héal an daoine eile go bhfuil persanta a bhléid, like miorchlanse mar hampla. Dúirt coppla duine ma héal hain lom, ó bí curma ag play miorchlanse agus ag play rud eile. And níl agla orm rudí mar sin a bhléid, mar tá is agam go bhfuil cuid bhfuair daoine ag strachailt leis na rudí céanna, agus is bralam advocacy. So agus ba bhaithlam agrain na ghran where a dheanú funny episodes, like a couple of smaointiú agam, like reaction to Irish accents, pet peeves, basic grammar, mar I've got weird pet peeves. Tú na ghran where
atá deanta ag fólamóí, like funny mistakes learners have made in a very nice, respectful way. Agus ag arcar an liste seo an sin just rudder bí tá sin agam. So I have here 2024, the year I wrote a book. 2025, the year I became a reader. You know, the Whitelam loirt faoi maithaí ag scríú an leor agus maithaí nuair a tháinig an leor a maith. Beidh sé sin faoi bheorthláinte a gandát. I mléana a thosaigh mé ag léamh a bhaid níos mó. Tá aon leor is fiche leite agam go dtí seo. Tá spreag agam ar Goodreads 5 leor is fiche a léamh roimh dhearú na bliana agus bunaí mé a maith is dóigh ag an am seo. Mar it says I'm ahead. It says I'm one book ahead last time I checked. So ba Whitelam loirt faoi sin, like na leorthaí atá leite agam leorthaí in éige. Tattoo in a tá sé sin ar an liste, like fuair mé na chéad tattoo in arí ba Whitelam tattoo in a eile ail má dhearcú ar tattoo in my late 20s. Tá an ceann sin granmhar agus tá agam. But ba Whitelam loirt faoi maithaí, like my early 20s and how I feel now, and as well probably cúpla eagrán faoi fadhbanna bhíon rá ag stracail slá tá mé tá dúil agam onto. I'm not passionate about the problems, I'm passionate about talking about, you know, the woman's experience in certain ways. Hopefully that gives you a good insight. Bei codhór smaointe eile agam a maihan seo agus tá ag súil go mór leis, and an rud dearnach the length. Níl mé cinse cé chomh fadas tá an podchraoladh seo, níl mé cinse cé chomh fadas atá mé ag loirt le ach idir 20 agus 10 bumaite Peter céige níl is agam. Is maithlam haon podchraoladh fada níos faide na 20 bumaite, ní maithlam podchraoladh a bhíon níos lú na 20 bumaite, tá sé sin rá ghearr. So béisiúd níos faide na 20 bumaite ach breithin sé ar an ábhar. Like inis maithíam críochníthe, like bei mé wrapping up go luba. And I think that's how I'd like it to go for the other ones. I've addressed all my points, and yeah, tá mé ar bís. I know that's like my third time saying that, ach tá mé ar bís. When my sult war as an podchraoladh seo a hafadú inniu agus tá ag súil go mór le níos mó a hafadú. Faoi láthair an cúgúla Jerryfór atá an. Sin aigreán eile ba Whitelam I tháina phlé, so is dóithe bhfuil caithfí mé sin a phlé go luath, mar bei I tháina linn ag an coiciise. Mí Jerryfór atá an, is spreaglam mí Jerryfór, ceann de na míana sfarlam. Tá ma arasan máisithe. I'm in the mood, like I'm just feeling I tháina arcam ar scanan ufais ahaníthe. Ní bhíonn siad chóscan rule ahaníthe. You know, I don't watch ones that are so scary every night. More like the old ones, Sean Scanine, you know, ní bhíonn siad chóscan rule in amna. Agus bei mé ag iartas na sauna in Malena. Ní bhró mé ag an iartas riú. I've never been to the iartas na the iarachtas. There's many ways of pronouncing it depending on dialect. Iarachtas na sauna, na iartas na sauna. Bei sé ar siúil an méal firste agus bei mé an ar an aine agus an sathairn súil go mór leis. Buailfí mé le codhór Gaeilge ná daoine sa phobal Gaeilge ná bhuail mé lá roimhe seo. Agus coming into my hair, agus tá sé ar siúil an méal firste, so it's rud mór é sin. Is dóithe go mé eagrán agam faduda, like that's another example of an episode talking about the iarachtas, the iartas, maithaí on go dé rin mé. So yeah, that's where I'm at. Agus gur míle maigah as éisteacht leis an phodchraoladh seo. Tásúil agam go mbeidh sibh liom ar an chéad phodchraoladh eile. Sin é, san go fóill.